بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci niyamot ól añárar uore asé. Alhamdulillah, cúkor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Dukkór mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Farotor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Tongor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Kúcir mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Fercanir mazé yó Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goríle Allah tabaraka wa taala razi ó. Allah tabaraka wa taala kúci ó. Ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taalar niyamot ól añárar uore hodún asé de yían gonito saidde óile añára goni kul gorí no fariyum. Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córifor mazé formadde, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Insane zodi Allah tabaraka wa taalar niyamotín gonito saádde óile goni kul gorí no faribó. Ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya gora forer añárattú. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goríle Allah tabaraka wa taala ei niyamotoré boçái de. Allah ye Kuran Córifor mazé formadde, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tuáñra zodi Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goijjó de óile, Allah tabaraka wa taala ye boçái dibó. Ó báiyain ól, añárar bútore hon manúic óiye mazid hoóde cis yían nosá, boçái hone nosá, becoré hone nosá, becor rasta óiye de Allah tabaraka wa taalar cúkuriya gorón. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, muúntu uggúa mousim aiyé de bicí boro mousim. Bicí boro mousim muúntu aiyér. Allah tabaraka wa taalattú magi de, ó Allah, e mac ibár mazé tuáñre razi gorí faribálla, tuáñr morzi mutabek ham gorí faribálla, tuáñr nobir hedayot mozin ebadot gorí faribálla, tuáñr nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sunnot ólore hefazot gorí faribálla, ya Allah, tuñí toufik do. Ó báiyain ól, bicí boro mac, bicí kimot wala mac, bicí dami mac, bicí wozon wala mac, bicí cúndoijja mac. Bonda ólore cúndor goré de héndilla mac. Bonda ólore jahannamottú azad goré de héndilla mac. Bonda ólor Allah tabaraka wa taalar razi morzi bonda ólor uore ane de héndilla mac. Cóitan ólore, boro boro zindigi cóitan ól asé, iínore hora mari raké de héndilla mac. Ze macor mazé Allah tabaraka wa taalaye jonnotor dorza kúli de, ze macor mazé jahannamor dorza bono, ze macor mazé firista óle hoó de, Allar firista óle, يا باغي الخير أقبل, ó bálai ham tuwódde manúic, ó bálai ham tuwódde manúic, bálai soódde manúic, ebadot soódde manúic, Allah razi soódde manúic, Allar morzi soódde manúic, jonnot tuwódde bonda, aiyó, muúmikká aiyó. Ó báiyain ól, iyattú onora boro cis asé ni? يا باغي الخير أقبل. Ó bálai tuwóinna manúic, jonnot tuwóinna manúic, muúmikká aiyó. Tóile ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taalaye matadde héçe añára ainní. Firista ókkole matadde héçe añára zainní. Yián bicí boro sual. Bosóror mazé 9 mac, bosóror mazé 12 mac. Romzanor macóre Allah tabaraka wa taalaye tortibor mazé raikké dé 9 mac. 9 macor tortibor mazé Romzanor mac. Zendilla niki uggúa insán gura maar feçottú foida óite, uggúa fua táite foida óite, galiban 9 macor mazé foida ó. Ikhwani, 9 macor mazé añára maar feçottú foida óiyi dé, honó guná yó nái, honó hata yó nái, masum tamaman, honó kessú nái. Tóile 9 mac ibá bosóror, e mac ibár mazé yó zene ki Allah tabaraka wa taalare razi gorí faijjé, jahannamottú azad ói faijjé, manúic ibár uore yó honó guná hata nái. Hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól, Romzanor macóre Rosul sallallahu alaihi wasallame becá becí ador gorí giyé. Romzanor macóre musolmane ador gorí zaibou. Romzanor macóre mumine ador gorí zaibou. Romzanor mac jonnot hamaibar boro mousim. Hondilla mousim? Bicí bála mousim Romzanor mac. Ze niki zitbar dóriyaré jonnotor ikká aibó dé, manúic íballa bála math, bála moidan. Allah tabaraka wa taala añáráre hoódde hondilla, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Jonnot hamaibálla, jonnotor mazé bála dorza hamaibálla, jonnotor mazé usol mortoba hamaibálla, zoldi aiyó na. Jonnotor mazé kimot wala zaga monzilot hamai loibálla zitbar dóro na. Duniyar hamotkká zitbar dó, jonnotor hamolla zitbar dóro na. Hondilla jonnot? Jannat. Hondilla? Allah tabaraka wa taala hok zagar mazé jonnotor boyan der. يدخلونها، جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Jonnot hondilla? يدخلونها, Allah tabaraka wa taala jonnoti wala ólore jonnotor mazé dahél goráibo dé. يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. Allaye haru finaibo jonnotor mazé, jonnot loi duniya loi, ó báiyain ól, fuan no. Jonnotor mazé endilla niyamot ól insanolla hálal de, ze niyamot niki duniyair mazé hálal no. Duniyair mazé morotfuaindólla recóm hálal no. Duniyair mazé morotfuaindólla cúna hálal no. Duniyair mazé morotfua ók, maiyafua ók, Allar bonda ólolla córab háram no, córab hálal no. Lekin jonnotor mazé ar dhoilla. Tóile ze cis niki duniyai loiyaré, jonnot loiyaré kiyas nái. Duniyar mazé Allah tabaraka wa taala morotfuaindór uore recóm háram gorí félaiye, lekin jonnotor mazé recóm fini farer. Duniyar mazé morotfuaindór uore cúna háram, finon háram, estemal gorón no finon. Tóile ó báiyain ól, jonnotor mazé Allah tabaraka wa taala ekram goré. Duniyair mazé Allah tabaraka wa taala córab hon, hómor, córab háram gorí félaiyé, walakin jonnotor mazé Allah tabaraka wa taala der. Bolke hoóde ze niki duniyair mazé foñsá córab ín háiyore mubtala ói giyói, ahérator mazé cántir, thándhar, mozar, fosónor córab ínottú mehrum ói zaibói. Kiyólla? Duniyair mazé háiyodde hétalla. Ya ikhwani, héndilla jonnot. يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Recómor hoór finaibo Allah tabaraka wa taala. Bonda ókkole hoibó de Allaré, وقالوا, Allar bonda ókkol beggúne mili hoibó de, الحمد لله, ó Allaré Allah, tuáñr becá-becí bála taarif, ó Allaré Allah, tuáñr becá-becí bála zikir, ó Allah, tuáñr cúkuriya gorídde. Dekón na ó báiyain, duniyair mazé yó Allar cúkuriya, jonnotor mazé yó Allar cúkuriya. Tóile jonnotor mazé Allar cúkuriya goríbo de manúic íbaye duniyait táke kessú sífot loiyé de óile jonnoti sífot Allaye tuáñre foóñsaibo incáallah. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. Ó Allah, tuáñr bála taarif, tuáñr bála cúkuriya. Ó Allah, tuñí noója añárar e duk, e musibot, e fercani, ín honókiyé añárattú lari félai nofaittó. Dekkó na ó báiyain, jumla íbaye ehón tuáñre kiyór icára gorér, kiyór faida der? Zedún duk, zedún sinta, zedún fercani, zedún musibot ól, zedún biyaram ól, zedún ocánti ól, ín uddár goríbo de íba honnúa, ín hálas goríbo de íba honnúa, ínottú insanoré tokhlis goríbo de íba honnúa? Allah. Tóile jonnotor mazé ze hotá íba hoór, duniyair mazé yó hotá íba hoó na. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. ركز، انت ايش قاعد تسوي؟ ركز، انت ايش قاعد تسوي؟ Allah tabaraka wa taala cúkuriya goríbo jonnotot. Tóile ya ikhwani, duniyair mazé cúkuriya gorón Allar uore, Allar hók nái añárar uore? Tóile aiyér de mac íba muúntu Romzanor mac, soboror mac. Sobor bicí boro. Allaye hoódde añáráre, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Bela hesab Allah tabaraka wa taalaye sobor goríbo de manúic ínoré Allaye ajor dibo. Bela hesab, soboror kimot bicí boro. Allaye hoódde añáráre arek zagat, يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó imandar bonda ól, kessú nomaz loiyaré sobor hásil goró. Ó imandar bonda ól, استعينوا بالصبر والصلاة. Ze dukkót foribá foró, ze sintat foribá foró, ze fercanit foribá foró, ze ocántit foribá foró, modot hásil goró de ki loi? Sobor loi de nomaz loiyaré. Ya ikhwani, sobor hoódde bicí boro ciz. Ó báiyain ól, sobor Allah tabaraka wa taalaye ze bondawaré diyé, bicí boro niyamot diyé. Ze bondawaré Allah tabaraka wa taalaye hádiya diyé sobor, bicí boro niyamot. Wallahi, ó báiyain ól, ó murobbi ól, sobor dilla niyamot bicí hom. Allah tabaraka wa taala hoódde añáráre arek zagat, واصبر وما صبرك إلا بالله. Sobor goró, Allah tabaraka wa taala ye modot goríbo, sobor goríbolla. Tóile hétolla hoóde sobor tin kisim mortaba asé soboror. Ek kisim sobor Allalla. الصبر لله, tuñí halla sobor goródde? الصبر لله, Allalla sobor goródde. Arek kisimore hoóde الصبر بالله. Billah mani Allattú modot loi Allalla sobor gorí. Ar modot hone goríbo? Sobor Allah. Hétolla ó báiyain ól, Allattú hámica modot maiggó. الصبر بالله, Allattú modot só. Allaye modot goríle tuñí sobor gorí faródde. Tin kisimma doroja, الصبر مع الله, sobor goríbo de manúic íbar fúañti Allah. Ó bái, yattún aró boro kimot asé ni? إن الله مع الصابرين. Fara yíanor mazé zodi añí dóro tuáñrar farar mazé táki, añár fúañti fulus zabet aiyé dé za. Ek mac de mot aiyé de uggúa fulus. Tuáñra beggúne dekó, añár góror mazé hána háito aiyé zagói. Tuáñra rasta fúça añálla hoijja dite báfiba náki no báfiba? Dhoraibá náki no dhoraibá? Fulus itará góror mazé aiyé de añí suke dekí. Keéngorí itará fuallare añí hoziya goríyum. Ma annama fulus ibá aiccé de macor mazé ek motto, au bosóror mazé ek motto. Ze niki sóiyi gorí sobor goríbo, manúic íbar fúañti 24 gónta Allah tabaraka wa taala. Háyal goijjó né báiyain ól? يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó báiyain ól, soboror aró tin kisimma tortib asé. Ek kisim ebadotor bor sóizon. Arek kisim mana goijjé de Allaye, iínore mani zon. Arek kisim tokdiror uore sobor goron. E tini kisim Romzanor mazé fa za. Ó báiyain ól, Romzanot Allah tabaraka wa taala añáráre keén hoór? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó imandar bonda ól, ó báiyain ól, ó murobbi ól, foóila cúrut ruza foroz hoibár agottú Allaye hétab gorédde, ó imandar bonda ól, ó iman ainnó de bonda ól, tóile iman bicí age. Tóile aziya añárar doros óiye de, ó báiyain ól, Ramadanul Baisin. Biyaraimma, ocúk, mehrum, mosibot wala, sinta wala, fercani wala, duk wala, itarar ruza hondilla? Itarar góror hálot hondilla? Tóile foóila mehrum ayat ibáttu loi. Romzanor al-baisul awwal, Ramadanul baisin. Ó báiyain ól, fokir, gorif, miskin, háito nái, loito nái, dukkó zindigi, ocánti zindigi, fercani, mosibot, iín beggúlun hoggán hálot loiyinor. Foóila mehrum honnúa? Foóila ocánti wala honnúa? Foóila biyaraimma wala honnúa? Foóila sinta wala honnúa? Halla añárattú bicí sinta gorá foredde. من هو المحروم الأول؟ Ó báiyain ól, foóila cúrur mazé ze niki nomazore hárai felaiyé, هذا هو المحروم الأول. Foóila biyaraimma honnúa? Foóila ocánti wala honnúa? Ze niki Romzanor mazé ruza rakér, walakin nomaz noforer. Bal hodún báiyaindóre lot faiyí dé, Allaye maf goró. Mogorifor baade ki ki televisión ot ki ki de íin sa, lamba gorí tendin tani boi táker, ecár azan diyé nomaz foittó nuaiyé. Nomaz cúru ói giyói, íte nomaz foittó nuaiyé. Kiyólla? Ekkána gorí sobor goró bas, añáttu fúnibálla. Aññí hane dekkí, hane fúinni, suke dekkí. Endilla e kisímma manúic ól, onorá só fúno. Ecáror azan di félai nomaz foittó nuaiyé. Nomaz cúru ói giyói, nomaz foittó nuaiyé. Tarabi cúru óiye, mosjidor kinare górot boóri. Ek niyot fúrai giyói de hísab gorér, ar ek niyot fúrai giyói hísab gorér. Tóile farar mosjid ma fúrai giyói, fúrai zabar kinare óiye, neeli duti añzare heromot di. Heromor mazé fañs niyot fúrai giyói, só niyot fúrai giyói, hát niyot fúrai giyói, baade íte nomaz foittó goillé. Aw farar mosjidor mazé tarabir mazé aiccé, kiyólla? Hítattú fotowa ibá asé de hétalla, honnúa? Fotowa hísabe fotowa sóiyi. Tarabir októr mazé honó uggúa manúic mosjidor mazé góille dé óile, ecáror nomaz noforé, imame tarabi forár, ibáye alok gorí ar ecáror nomaz fori tarabi foittó aibó dé, náki imamor fúañti jamaatot gólibó? هذه مسألة مهمة يا إخواني. Baáz hodún mosjidor mazé fozoror nomazot imame entú nomaz forár, uitará sunnotolla laari félai deri nodi, nomaz bora hétolla ó báiyain ól. Eçé asé náki nái hoóni fari? Honó insane zodi imame nomaz foradde októt, fozoror nomaz foradde októt, alok gorí sunnot foradde óile nomaz bañdiba, tuáñre Allah tabaraka wa taala beci ador goríbo. Nomaz bañdi nofaré, no bañdiba. Nomaz hámaha bañdiba, ó báiyain ól, Allaré saidé nomaz bañdiba mani kinkini mari, gúca mari no. Nomaz dekka mari bañdiba. Nomaz foittó nodiba. Dóro aññí ehón mosjidot góilli. Saádde amudor fisóre ezzon nomaz forer. Aijjó kamot hoiyé de imame niyot baindé, íte hoódde aññí rakat aññí lot faiyum. Nomaz foittó nodiba abadan. Cabab, tuáñrar uore masuliya hástan. La yumkin. Nodiba ítar nomaz foittó. Ezzon en hoór, طيب ممكن تقول لنا ليش؟ كيف؟ كيف ما نخليه يصلي de nomazor niyot baindé de no nin? Rosul sallallahu alaihi wasallamor sóiyi hádisor mazé formadde nobi, إذا أقيمت الصلاة, nomaz zodi imame cúru goríyaré niyot baní manúic tíya giyé de óile nomaz foribálla, فلا صلاة إلا المكتوبة, honó nomaz nái mosjid yíanor mazé illa hé nomaz. Tuñí sunnot foródde íba tuáñlla kobul noór, híba nomaz sóiyi noór, bolke híba tuñí thaim fas goródde, bolke híba aziyot goródde, híba imamolla yó aziyot, musalli ólolla yó aziyot, tuáñlla yó aziyot, mosjidor firista ólolla yó aziyot. Edún aziyot ínottú basailó, ze nomaz forér hítar nomaz báñgi do, lekin mariyaré no, fiçai diyaré no. Gúca mari nak façi dibo kiyólla? Aññí Aliyar mosjidor wazor mazé fúni de nomaz báñgi dito hoiyé. Aññí gúca maitto no hoi. Kinkini maitto yó no hoi. Kil maitto yó no hoi. Hoziya dito yó no hoi. Bolki hoi de, zeén naki héramor mazé zamar októt niyot baní félaileyó, fulice dheili, kiyór niyot bainná de, amci en hoi duñrai de, tuñí eçé fulic boni zaiba goi. Halas. كذلك في التراويح, tarabir nomazot. Imame tarabir nomaz forer, aññí forozor nomaz lon no fai. Ecáror nomaz alok foriyum náki imamor fúañti golim boi? أدخل مع الإمام. Imame salam firai baade, ek rahat, dui rahat, tin rahat, zedún fót óiye re attú, iín aññí fori dilam. Ítattú to fotowa ibá asé, fotowa ibá sahih. Saiyó, mosjidor mazé deri gorí ai, age tuñí forozor nomaz fori baade imamor fúañti goliba. لا، خش مع الإمام في الجماعة. Íte fotowa ibá faiyé de, beci kúci óiba. Íte duniyar mazé céh ókkolor cúkuriya no goré, illa edin goijjé de. Allah, eçé céh ókkol. Foóila hoijjé de, eçé fonná hoijjé de, foóin de kessú no zanim. Yá hoódde eçé foóin de dilla bála mole honó mikká nái. Kiyólla? Imamor fúañti tarabir mazé beci faida no ni ela. Tarabir mazé then de lamba gorí góror mazé boói roiyé, ecár nomaz foitto no aiyén, bolke hodún cabab, aññí wakiya hoiddé, hodún cabab, héramot zade fañs niyot fúrai zagói, شباب من أهل الدين، شباب من أهل الخير, bála fuain. أحصلهم, kiyólla gelde bosór héramor mazé Nuáz foijjílam de cómot Allaye foráiye, alhamdulillah. Hodún cabab aitó, salam firaiyóre ítara ar dui rakát foríto. Híin yá imamottu hát niyótor mazé aigiyói. Ki hoó de, دوبنا واصلين. طيب يا أخي، أنت أصلًا ساكن هنا في مكة. Hoó de, هذا يجوز. يجوز buli toré bengor boddito hoiyé niki? Ya ikhwani, aró ekkán de dolil, hoó de ecár nuáz zeto deri gorí fori fare, héto faida beci, héto bála beci. Ikhwani, هذا كله من تلبيس إبليس. Cóitane insánore ahyanan bála dahái. Añárar misalot hoó de lal dekíle fal no maris. Arobiye hoó de, يا ما تحت السواهي دواهي. Cúndoror bútore aksar hondilla dhem, nac. Óto cúndor bútore foddor. أصلًا بضاعة مضروبة. Hétolla ó báiyain ól, Allaré saite المحروم الأول. E Romzanor macór mazé sunnotore háñze felaiyé de óile, forozor nomaz háñze felaiyé de óile, jamator sáte nomazore hárai felaiyé de óile, ya ikhwani, nomazor hondilla kimot, bal hodún báiyain de, hodún báiyain de, girot wala báiyain de hoó de, ya Cék, Romzanor mazé, zuhuror októr mazé, الصلاة خير من النوم hoibálla jaiz nái. Lesh, zuhuror októt الصلاة خير من النوم hoó farer? Hoó de, والله ما حدش فيه, mosjidor mazé honó kiyé nái. Farar mazé beggún gúm. Tóile ya ikhwani, هذا هو المحروم الأول. Romzanor macór mazé besa kina loiyaré ebadotor dur ói giyé goi diba, هذا المحروم الثاني، خاصة في آخر ليلة. Romzan dóro, 29, 30. 30 rait ibá, 29or mazé de hótom dua magiyaré imame haniyaré fúrai félaiye. Jonnot hálas fai félaiye. Imamor fúañti nuáz foijjí, imame haindé, kaannama añí jonnot fai fán ói giyói. 30 tarikor rait ibá, endilla kimoitta rait de, 30 tarikor raitoré beci 30 tarikolla dua mage de hone hoi faro né? Romzan 30 din faibolla dua hone bec mage? Háyal goró se. Moloi óle né? No. Háfez óle né? No. Duainna óle. Malabis duainna óle hástan. Hítara 30 tarikor raitot endilla besa de, Romzan mac tiya zedún no bese, 30 tarikor rait hedún bese. المشكل مو هنا. 30 tarikor raitor mazé zedún maincé idor bazar goittó, ítara zai fore mac tiya. Ikhwani, 30 tarikor rait ibá cútkir mac dua, mosjid háli, hótom Kuran fúrai giyé, hálas, nuáz foróinna nái, idor rait kinara agi, idor din mahrum, ó bái, 30 tarikor rait ibá hondilla fozilot óibo na, zaman, guarantee. Lailatul Qadar, Allah tabaraka wa taala ye folana rait buli hoi dóri no ho. Óine ó bái, óine. Lailatul Qadar hone ki 27 rait, hámaha en hoi faribó né? Beggúnottú dil zade 27 rait, maniyan. Lakin hone ki guarantee hoi faribó né ba 27 rait, hámaha? Lekin 30 tarikor rait ibá guarantee diya hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallame sóiyi hádisot formadde, ahéri tarikot, ahéri raitot Allah tabaraka wa taala ye edún bonda ól jahannamottú azad goríbo de, zedún niki mac tiya azad no gore. Ya Allah. Mac tiya zedún azad óiye, ahéri rait hedún. Hodún sahaba ókkole sual gorér de, "Ya Rasulallah, أهي ليلة القدر؟" Lailatul Qadar de hétolla niki? Hoó de no. Ahéri rait de hétolla, te nobi ekkán mesal der, tuáñrare góror mazé honó uggwá dhoóñr maincé, honó ummal dóriyaré ham goráiye de óile, ummal ibáre keta keta thiañó diyé, dofa dofa thiañó diyé, ham zeédde niki ógiyé cúndor laiggé, kúci gorí ar hodún no dehá diya. Allaye yó héndilla bonda ólore kúci gorí hádiya de de. E hádiyar raitot añára házir no diya. Hondilla mehrum deikkó no bái no? Ezzone hoó de hádiyar raitot añí 1500 thiañ hamaiyí. E hádiyar raitor mazé 1500 tiya hamaibálla buliyaré, din tiya ek dine de ek rait háñte gúm zariyé de, ar maincóre sedon táito no de. Gúm táito no de. Ar zone házire de bair gorí diye, taré dun cóitane háziye no goré háli. Hoódde házire gurfattú neelai de. Tuñí hom cóitani goijjó niki? Tuáñre dun cóitane háziye goijjé né? Gurfattú házire neelai diya foré. Házire neelai diye, gom neelai diye. Amar to neelai diyaré házire amar to mator ka. Tóile ya ikhwan, hodún maincé házire neelai diye. Hodún maincé Allah tabaraka wa taala maf goró. Ramazanor mazé ibá dui kisimma manúic. Tin kisimma mahrum loi, Ramazanul baisin, muntu de age ayat to ken hoóde sai Allah ye hoóde añáráre. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar banda ól, dekkó no bái no. Tuáñr bútore zeddúr iman asé, heddúr Romzanor kuwot tuñí feba diya. Heddúr Romzanor nur tuñí feba de. Ó bái ainol, Kuran Córif góre góre asé né? Kuran Córif añára fori né? Kuran Córiforé Allaye keén hoódde tuñí fúinno né? Kuranor nam ki nam diyé de hoi faro né Allaye? Kuran Córifor ekkán noya nam fúno. Allaye Kuran Córifor taarif goródde. Aññí zodi honó hotá lekkí de óile, añár hotár aññí taarif goijjí de óile, hámaha yián dami óibo. Lekin añár endilla adot de óile, ekzon añár hotár aññí taarif goijjí de óile dami no. Hodún maincé hár hotár taarif no goré, hár hamor taarif no goré. Illa hokkán ham dahái de. Iín, iín, iín só, tóile beci hámaha kimot wala óibo. Allah tabaraka wa taala le manúic loi ere fuar no. Lekin Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córifor mazé e Kuranor uggwá lokob der, taarif der. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Ayat ibát Allaye tinnán lokob der, tinnán taarif der Kuranor. Ek mottó hoódde ruhan. Ruh mani ki? Añárar jisimor bútore ruh asé no bái no? Ruh mani ki? Ruhor aññí tuáñr hákiki mani, osol mani ba hoité hoiddé no. Ruhe ki faida de tuáñr jisimot yián hoité hoiddé. Ruhor faida ki tuáñr jisimot? Ezzone hoódde, "Ó bái, tuñí endilla sual ibá kiyólla goijjó de? Ki salak de hétolla goijjó de, náki bedom de hétolla goijjó de?" Ruhe ki faida de hoilé aññí tuáñre ki hoitam, ruh sára añár foran táibo niki no añár foran? En no bái. Náki no? Halas, ebbe añáre bedom buli buzó. Kuran Córif tuáñlla ruh ne. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. Ruh tuáñr jisimor bútore asé de óile, tuñí keén? Zinda. Ziyata. Óine óibo eno. Kuran Córif añár bútore asé de óile, añár iman zinda, añár iman ziyata. Ó bái, Kuranor macór mazé zodi aññí Kuranore cúri de félai de óile, Kuranor macór mazé Kuranore eri de félai de óile, Kuranor macór mazé aññí Kuranore fidde félai de óile, Allaye hoódde ek zagat, إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ayat ínor mazé ekkán ciz, ekkán faida loi. Lailatul Kodoror mazé Hozorot Jibril alaihissalam nazil ó. Lailatul Kodoror mazé Hozorot Jibril alaihissalame nazil óiyaré keén goré dé? Kiyólla nazil ó dé? Ikhwani, ekkán ciz añí tuáñre hoilam. Uggúa manúic Mokkar mazé biyaramot foijjé dé, dabai, Bormar mazé masalan, misal, aw Modina dé, Borma bicí dure. Ekzone dabai loiyaré Modinat aigiyé goi, aibar somot, beraitó aibar somot baf eçé aigiyé goi, dabai Modinat táigiyé. Tóile fua íbaye Modinattú baforé dabai dito aibó né? Aiccé, gari nai, keraya gorí aiccé, aw nizor gari loi aiccé, háli gá aigiyói. Dabai dibálla, dabagín bafe no há, mela maijjé, dile duk faibo né? Eddúr duróttu tuáñre añí dabaín dito aiccí, tuáñttú en mela mara fore né, en no hoibó? Hoibó né bái, en? Hozorot Jibril alaihissalame hontú aiccé dé Kuranor ayat ín dibálla. Baade guñça jumla diyaré giyói dé no. Dui ayat, tin ayat, zedún nazil ó hedún diyaré amottu zagói. Óine bái, en? 23 bosór laiggé Kuran Córif amanot añáráre dibálla. Zodi aiccé dé óile Romzanor macór mazé Lailatul Kodorot Jibril alaihissalam nazil óiye dé óile, nazil óile hoçé nazil óibo dé? Bana Héramot né, bana Modinat né, kiyólla nazil óibo dé? E fara fara amanotoré maincé keéngorí forer, keéngorí hefazot gorer saibálla. Jibrail zodi añárar farat aiccé dé óile bicí beizzot óibo, no? Tóile Jibrailoré hoó foribó dé cúruttu táiyoré, malec, añárar farat no aic. تبغى تشوف, maincé Kuran forer dé saité mone hoilé Héramot za, Modinat za, óine bái, en? Añárar farar mazé kessú furférale fore, kessúye sóni kalar, kessúye dhulon, طول السنة, dhulonor honó mousim nai. إلا إذا جاء رمضان, dhulonor mousim. Óine bái, en? Dhule dé eçé, ekzon nai dhule, ekuttu ekzon, ekuttu ekzone dhule, mazuttu ekzon bou garaiyé dé, héçe amottu uraiyóre mari, utte théng tuli félaile mazor ite uri giyói. يا إخوان، إحنا في شهر الصوم. Ei, iín óilde شهر الصوم. Allaye hoiyé dé Romzanor mac furaite furaite, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Idor din kúcir din buli hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, للصائم فرحتان، فرحة عند فطره. Idor din musolmanolla kúcir din buli hoiyé. Fuain hodúne hoódde dolil ibá añáráttu age no aiccí. Aijja faida óiye. E bosór idor mazé, gelde bosór idor mazé somma guragín enne dóri. E bosór dhoóñr dhoóñr se anim somma. Zuga gore matá uggúa dim, uoror matá uggúa dim. Kiyólla? Idor din kúcir din. Keéngori ela? Dhum dham. Ya ikhwani, hodún góror mazé manúic beraitó aiyóre góror bútore hotá hoói no fare dé, rastar mazé fuain de dhum dham diyé dé inalla. Lec. Ar hodúne hoó de no, añára bálai gorí din, añára anacid di di. Híte anacid no de, ganacid diyé dé. والفرق كبير بين الأناشيد والغناشيد. E ganacid ín anacid ói zaigói faijjé dé óile. Ar hodúne hoó de ajib, tuáñra sammai di faribá, tuáñra ganacid ó fúni faribá, tuáñra matá mazé nuaz de tálla, tuáñralla beggún jaiz niki, añára be bahar Makka zaiyum. Bahar Makka zai, há de cáraf hái meçe, tuáñra farar mazé ganacid di faijjó, añára bahar Makkar mazé ókkore dhairek gana ká di no faittám. Kaannama bahar Makkar mazé Allah nái fán. وهذا المحروم الثالث، وهذا البائس الثالث. Ikhwani, Romzanor mac Allah tabaraka wa taala kobul goijjé de alamat ólor bútore bálai ham kobul óiye de amar alamat ólor bútore ainda yó bálai ham goríbolla toufik on. Tuáñlla bálai ham yián kobul óiye de yiánor alamator bútore hondilla? Bahar Makka zaiyóre nasón niki? Tóile tuáñrar ebadot kobul no. Kiyólla? Allaye hoódde añáráre, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah tabaraka wa taalare dhorai faribálla tokuwar beci mortoba der. Allaye hoódde tokuwar cánor mazé, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah tabaraka wa taalare dhoraile, Allah tabaraka wa taalaye hár musibotottú manúic ibáre hálas goríbou, hár ham asan gorí dibou, rizikó ibár duaror mazé, góror mazé aníyaré foóñsaibou. Ya Allah, tokuwar beci boro mortoba. لعلكم تتقون, Allaré dhoraibólla. وليس لعلكم تنامون. Ó báiyain ól, azan di fán kamil, hána hái no fare, fozoror azan kamil fán. Ó báiyain ól, fozoror azan fúinno, hána tiyar gorí félo, faní tiyar gorí félo. Illa zodi golos galor mazé dóri. Hálas galor mazé diba hái féla. Yíanor maáni azan der, zok loiyaré duñra duñri de fuaindóre, ibáre dhuk, ibáre dhuk, la. Ar baáz maincé azan dile fan uggúa golai dibo. مع أن رمضان فرصة عظيمة, fan eri dibálla, fuñça eri dibálla. وهذا المحروم الرابع. Ze niki guñça Romzanor mac giyói de, fuñça eri di no fare, fan ó eri di no fare. Ikhwani, Romzanor macor mazé, ende bosóror mazé, tinnúa juma ze niki worawori no fore, fori no fare, manúic ibár kolbor mazé moór aiyér, munafiki alamot. Ezzon hoóde, "Alhamdulillah, aññí juma nuaccím foillé nobin kútba zeén óibo goi. Manúic añár górot no dai zagói." Age góttu neeli mosóllar rastat bicáito. Ehón taaka gan kúli diyaré hé durot foré de nuas. Te taaka gan kúli diya forer, hoóde awaz entú aiyér ikká fire fan. Ya ikhwani, Romzanor macor mazé juma goli zargói de óile, Romzanor mac, ikhwani, لا يقبل أنصاف الحلول. Dormiyane kobul no gorí Romzanor mazé ya jonnot au jahannam. Ikhwani, hána hoón ruza báñgi, faní hoón ruza báñgi, dañt dholile ruza no báñger, galor mazé faní loile ruza no báñger, nun anoni saile ruza no báñger, sef gilile ruza no báñger, lettha gilile ruza no báñger, walakin lettha no gilon bála, sef ó beci no zomon nan bála. Thuñçalattú emmikká aiccé hána, faní, gulkuz, ziín niki zular mazé foóñser, beggúnor mazé ruza báñger. Mugot kirim diye, uñçot kirim diye, sulot kirim diye, la muckila. Sugot dabai diye, hanot dabai diye, la muckila. Sukkar indirecin maijje, la muckila. Niyacor biyaram, bakhakh, robu ibá maijje, la muckila. Tóile hétolla ó báiyain ól, Romzanoré ekkána cúndor gorí hefazot goijjó. Allah tabaraka wa taala añáráre jonnot hásil goríbolla toufik douk. Romzanor macot Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إن في الجنة بابا يقال له الريان. Fi maani ki ó báiyain ól? Ó bái, yián ekkána buzí loiyó na, fi maani bútore. One fi maani bútore, dakhil. Tóile ya ikhwani, jonnotor bútore ekkán dorza asé de, jonnotot gólibo dorza ól baade, hoddúr zai baade, Allah tabaraka wa taalar cán, ek dorzaye bana ruza raké de sóiyi gorí manúic ínoré gólaibo de. Allah tabaraka wa taala ye hoibo de, كلوا واشربوا هنيئا بما بما أسلفتم في الأيام الخالية. Cúndor gorí hoó, bála gorí feiyó, añálla bóli hoókkán di tuáñra duniyair mazé eri dila de, étalla bóli aziya bec gorí hoó. Ehwáne, ruza rakíbo de manúic íbaye gíbot gorón, sodana gorón, burai filim soón, ende tamsiliya soón, gana fúnon, iín beggún mana, iín beggún Allah tabaraka wa taala razi no. Ehwáne, Romzanor mac ibá, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Kuranor mac, هدى للناس. Kurane maincóre ki goré de? Hedayot de de. وبينات من الهدى والفرقان. Hedayot daháiyo de, forók gorí fare de cis dahái de, hók hoçé, batel hoçé, hásá hoçé, misá hoçé, laf hoçé, gunári hoçé, iín forók goríbolla hone? E Kurani wala ólore Allaye forók goríbolla toufik de. Ehwáni, Ramadanul baisin. Ze góror mazé niki baf nái, e góror maincé ruza keéngorí raké? Baf nái, imma soforot, dóri sofor gorá di, au ziyolot, au hoborot. Itaró fuainde keéngorí ruza raké? E góror manúic Romzanor mazé soler keéngorí? Añáro jiran óit fare, añáro egenaiyó óit fare. Ya ikhwani, añára itará gorib gonda ólor ahwal saini. Añárar kinare hodún aitam, yetim ól asé, Romzanor macor mazé añára aitam ókkol saini. Ikhwani, mosala yiánor dui mikká gorí loi. Ek mikká de, yetim ól, gorib ól, itarar hók añárar uore beca beci asé. Ar ek mikkáttu sai, ó bái, Romzanor mac ibá sobilor mac buli hoiyaré. Allar ikká zeddún nuaiyé, rasta rasta heddún neele. E goromoró gorom no maniyaré garir rastar mazé tíyai táke. Hala hala burhá ól bairiyaré hoçé hoçé zagói. Hono hono sobil de de héçe zagói. Ya ikhwani, hoto dhoilla dhoóñr dhoóñr musibot ól ói giyé gói. Wallahi, izzotor uore zettór musibot ól ói giyé gói. E macor mazé sobilolla zade héntu dhoóñr dhoóñr musibot ól ói giyé. Tóile ó bái, eén ólo murobbi ól, añárar fuain siaindor ekkána sai na, añárar góror maincór ekkána hefazot gorí na, añárar muhtaj manúic ól asé de, itaráre añára talac gorí na, baár mikká zaiyóre át no thane gó fán. Baár mikká zaiyóre iman háñzai no fela fán. Ya ikhwani, areggúa mehrum sai. Ze góror mazé niki moot óiye, wofat óiye. Romzan aile añára beggún boiyaré iftari gorítam. Beggún boiyaré fúañti hána háitam. Romzanor mac aile keéngorí iftari goittám, keéngorí fúañti hána háitam. Ikhwani, sintar mac ibár mazé añárar egana gucthí ziín niki ziyata tákkil, añárar jiran ól ziín niki kinare tákkil, añárar maa baf ziín niki añárar fúañti tákkil, ehón hóboror mazé giyói. Tóile aññí zodi añár maalla kessú de feçái no faridde buli, aññí zodi añár bafolla kessú de feçái no faridde buli, aññí hondilla mehrum. E macor mazé asé de hítara far, hóyate duniyair mazé asé de taráre añára dir, hóboror mazé hodún añárar ikká saári. Há fut en hoór né, há bái en hoór né, há baf en hoór né. Ikhwani, ítarar ahwal hondilla, hóboror ahwal hondilla, iín no fura. Walakin Romzan aile hás ban Zine niki fúañti boi iftari goittó, fúañti boi fúañti háito. Ramazan hondilla ítara gorér. Ikhwani, tóile añára zodi yián saidde óile, añárar hodún bái ain, añárar koumor manúic, añárar decór mazé, Romzanor macór mazé añárar ikká sai táke óile, decór bútore hon hálotor mazé asé? Ó bái ain, añára eçé hon niyamotor mazé asé? Wallahi, ya ikhwani, keéngorí hoitám? Zeéñtte niki eçiyar manúic ziyarot goríyaré ziíne niki kemor mazé, refuzi, lajiin, muhayyamator mazé ziín niki añárar koum asé. Itaráre dekíle, itarar zindigigín foóila dekíyaré Allaye toufik dil zaiyóre saibálla, zaiyóre suke sailam. Hon dukkór mazé asé de ítara, ó bái ain, ziíne niki górbari loiyaré asé. Górbari loiyaré maani nam to gór yíanor, homosé hom yíanor gór hoótto. 3 mitir odda 3 mitir ók, 2 mitir odda 3 mitir ók, yíanor gór buli hoór. Zetará niki góror mazé asé, ek góror mazé iín diyé dé hoóñtte hoói faroné, ó bái ain. Iín faiyé dé hoóñtte hoói faroné. Kemor mazé muhayyamat iín hoóñtte boinné dé, ó bái ain, hoói faroné tuáñra. 1990 lil milad. 90 miladi mazé dile yára hoóñtte. Ho bosór óiye yala? Yala 2016 no bái ain. 26 sana óiye. Ó bái ain, añára ek góror mazé 25 bosór age dekílam de gór yíanor mazé aijjó tái farir né. Fuain suaindóre biya diya forer, óinen. Hoto fuaindóre alok gorí diya forer. Ya ikhwani, gór yíanot Ola yó héçe, banda yó héçe, rana bara yó héçe, gúmza yó héçe, fuar hamra yó héçe, bouwor hamra yó héçe, añár hamra yó héçe, fuain suain beggún héçe. Héndilla zagat Kuranoré keéngorí foradde, ó bái ain, tuáñra hoói faroné? Hodún cis bóriyar ainníl, no neelai age. Allaye toufik dile neelaiyum. No neelai de kiyólla buliyaré? Bóriyar ainiyaré uggúa maincóre deháibolla age bicí azzu dekkí. Manúic íbaye saái baade oinno maincóre dehái. Walakin nosibe no dóre manúic íbare deháibolla. Allah tabaraka wa taala jannat nosib gorók. Ikhwani, meçi, meçir mazé bóri, ziín niki berá ól asé, thuththi óite, añsila óite, bilai óite, kuñur óite, beggún gólogói. Zoddile salot foribár agottú tarár héçe bútore fore. Héçe yó añárar fuainde, wallah, fonná fore. Eçé ar fuainde niki bana edún cóitani goittó fare de. E niyamot tái baade. Háiti yó far, loiti yó far, aramot ó far, fon wasi no forir. Forir, forir tó bái ain ól fuainde uzu banar. Foóir sáf no, faní akhdar. Holoidda faní inottú, háil faní inottú ítara fura loiyaré, luça loiyaré uzuye banar. Hájote hoza goré, gorom mazé estemal goré. Hammamat asé de hondilla, hodún gorom mazé 2.5 mitir edde 3.5 mitir ibáre sair borat goijjé. Zer fua yó diyé, fuaré bou yó diyé, héçe baf ó asé, buijjá buri yó asé. Héçe hammam héçe goríbo. Hétolla hammam no goré. Hammamor hodún alok zaga asé. Híin hoóñtte boinníl de hone hoibó. Hammam inolla síra dóre de 20 zon, 30 zon héndilla. Ó bái ainol, dil no hanenné. Zod dile fanir goloc diyére boti aita fare. Mok loiyaré, zok loiyaré, balthí loiyaré, dóri tíyai táa foré, zóror faní foribólla, sáf faní háibolla. Kuwa kuríle hósora faní bair ói zaitólla, halaccá faní bair ói zaitólla. Zór dile balthí tákile balthí, toc tákile toc. Balthí toc loiyaré, mok loiyaré, ziín fai híin loiyaré, homosóm goloc tákile goloc loi, sáf fanílla dóri tíyai táke. Zóror faní híin sáf nái. Lakin tarálla bóli sáf. Ikhwani, bout dhilla ahwal ól dahá zai, walakin ekkán cis bicí boro cis. Endilla dukkór zindigi goródde héçe, uggúa thiañ magede manúic aái no de. Honó uggúa manúic añár bisári no foré. Hé nizzoitta manúic. Ziyán diba tuñí yían loibo de, tuáñr fisáli dóri añáre uggúa do, do no hoibo. Bainama hodún zagat manúic háñçi no fare thiañ magede. Ó bái ainol, héndilla izzot wala manúic en dukkór mazé eçé aiyóre, Mokka Córifor mazé aiyóre magura ká boni zaribói añára. Wallahi, Mokka Córifor mazé asdin kaannama koumin ar uggúa koumor dilla ói giyói. Honó ehsas nái, honó macair nái. Decór mazé asdin ar koum, añára ar koum endilla fán. Mela cóba goríle ze thiañgín hóros gorír. Idor mazé fuaindólla sair zura, fañs zura, 10 zura hoorol kinir. Ya ikhwani, kessú thiañ fucá zomaiyóre añárar báiyaindólla sinta gorí na. Kessú thiañ fucá zomaiyóre taráre hoor kini di na, hána di na. Wallahi, ó báiyainol, ekkán wakiya, ajib wakiya. Eggúa kemor bútore, ekkán góror bútore, zeddin hí gór nam yián. Uggúa fuaye, hoccá fuaye, en botborar, en galali gorér. Añára intú zaiyí de maincé. Bái, ibáre nosiyot gorí, ó bái, héndilla gorí gail dile bála no. Híde hotágan fúniyaré sobor no goré. Koum to uggúa añárar moris háiya koum, dhoóñr ekkán diyé dóriyaré. Hén tubu to dudar dei de. Baáror maincé hoódde, ó bái, tui galali no goríyo. Ibá tuáñre hotá hoiyé de, ibá manúic, ibá Mokkattú aiccé de. Ó Allah, Mokka hoilé ítar dil yián hári fori giyé meçit. Añárar Allaye Mokkat raikké de no. Nuwazor októr mazé añára duan no bon gorí farir. Nuwazor októr mazé besa kina gorí farir. Nomazor októr mazé burair ikká sai farir. Sukín Allaye loi félaibo bolla dhor no lage. Fozoror nuwazo kaim, añí burai firim sair. Ó Allah, tuáñr rahámot hondilla boro. Sukín loi félai dibo buli Allaye hoittó. Lekin no lo. Nuwazor októr mazé añí hanor mazé samma diyaré gana fúnir. Ó Allah, tuáñr rahámot hondilla boro. Allaye saidde nafán gorí diba de okto ibát. Walakin ó bái, eddin hésab óibo. Tóile Mokkar manúic buli hoiyér ar, e bái bái zedún haner bútottu tái, zedún maf sar. Ó bái, añáre ki maf gorí do na, tuñí Mokkattú aiccó de manúic. Tuáñr Allaye Baitullah deháiye de manúic. Añáttu azzú lagedde suke Baitullah saibólla. Azzú lagedde Mokkar manúic ín suke saibólla. Itará Baitullah deikké de manúic ín hoi itarare saibólla. Ya Allah. Azzú lagedde Mokkar manúic saibólla. Tóile ó bái, neelo na, baire ó na, tuáñre añíyo sai, tuñíyo añáre só. Hoódde añí neeli no fari. Allah. Neeli no faredde kiyólla? Hoódde añár báiye hoó suor loiyaré neillói. Te nuaiyé de tolla añáttu guccá uiththé de añí galali gorí di. Dunú báiyottú ek zura hoór, zuwan fuain. Añára ekzonottú ho zura hoór. Bái zoldi nuaiyé de tolla íde edún botbora de. Ehóne 8 bosór ói giyói, 9 bosór ói giyói, 10 bosór ói giyói. Sotór goríbolla, izzot sotór goríbolla hoór nái. Ya ikhwani, añárar koum no ín, añárar báiyain no, añárar egena gucthí no. Itará eén dukkót asé de manúic ín. Ziyólot asé duwa, Bangladecór ziyólot. Bana, iín kemor gín hotá hoiyé de Bangladecór kemor gín. E Bangladecór ziyólot asé de hísafe kemor gín jonnotot. Eén dukkór zindigi ín jonnot de? Naam, eén dukkór zindigi ín jonnot de. Beetibar Bangladecór ziyólor mazé ziín asé, ziínoré Decór hókumote honó hotálla, honó hamolla, honó nezamolla, honó kanunolla taráre ziyólor mazé raikké. Tóile ó báiyain ól, ziyólot asé de tará hondilla dukkót óibo yala zodi ar en kemor hotá ziín fúinno ín jonnotot de hoilé. Ziyólor mazé asé de tará yó jonnotot, niyamotot, hon hísabe? Bormar bútore asé de hínor hísabe. Ya ikhwani, endilla honó kanun asé né duniya yíanot? Ek zuzugottú neilé arek zuzugor mazé foóñson goi. Ek jahannamottú neilé aró arek jahannamot foóñson goi. Ek sintattú neilé aró arek sintar mazé foóñson goi. Ek musibotottú neilé ek musibotot foóñson goi. Ó báiyain ól, añára beggúne hoóidde, ó Arkanor musolman ól, tuáñra bair noóiyo. Tuáñra zobin háli gorí noiddo. Tuáñra zobin háli gorí dilé zimma táibo, Allaye sual goríbo, dec mogor ói zaibo, kafer ói zaibo, no? Hoóir no? Hítara hon dukkót asé yián no báfiyaré hoóidde. Saáide aññí zaiyóre eddin tái fari né dec yíanot. E zulumor mazé eddin tái fari né saáide. Ó báiyain ól, aññí loi tuñí loiyaré dáiyar dec. Malec guccá noói, añára eçé foida óiye de fuain. Walakin añárar murobbi óle agi, agi de yíanor mazé ekkán bála yó, lekin ekkán sual goré de hotá yó. Bála de kiyólla? Aijja añára Mokka Córif dekí faijjí, Modina Córif dekí faijjí. Mokka Córifot, Modina Córifor mazé dofon ói faijjé añárar murobbi ól. Añára fuain suain de aijja Kuran hefzo gorí faijjí. Mokka Córifor mazé nobir hádis ín cíki faijjí. Walakin cíkiyaré nuwas no foridde óile faida ki? Cíkiyaré Allaré no manidde óile faida ki? Cíkiyaré decót asé báiyaindor honó faida no goridde óile, honó hídmot no goridde óile ki goijjí de aññí? Bana aññí añár taarif aññí gorón né? Bana aññí dhoóñr manúic óiyi, bana añár endilla endilla óiye, bana aññí edún laf hamaiyí, hín hísab goittám né ki? Tosbí sára boiccí banaiyé. Ya ikhwani, decór mazé ó báiyain ól hon sintat asé. Ikhwani, añára eçé Mokka Córifor mazé zindigi gorír añára, hodún fuainde cababe, hodún hamot forók goré den hoiyaré, decóitta fuaindór uore guccá ói zagói. Óine ó báiyain ól? Aññí eçé foida óiyi aijja añár boc 25 bosór, 30 bosór. Tóken aññí aijjó ajnobi. En hono báiyain ól? Maáni en dec añár no. Gór ó añár no. Zaga yó añár no. Óine ó báiyain ól? Añáre eçé táibolla zaga diyé dé. Cúkuriya naki cúkuriya no? Toi forókka gorór en hoilé añáttu guccá lagedde óile, yá nizor decór mazé zodi refuzi táa foredde óile guccá laibo naki no laibo? Nizor decór mazé, nizor wotónor mazé foriya boni táa foredde óile, nizor decór mazé thambu bani, thambu mariyaré táa foredde óile, nizor gór zoli giyói de óile, nizor guñça fara zoli giyói de óile, nizor baforé kessú hídmot gorí no faridde óile, nizor maa muúntu dorforai mori zargói de óile, nizor baforé elaj gorí no faridde dorforai mori zargói de óile, fuain suain de ba ba ho hoiyaré, hána hána hoiyaré di no faridde óile, tóile dec yíanor mazé tákiyum né? Zedún báiyain de niki eén hoór, Arkanottú neelór de ítara bicí zulúm gorór, kiyólla neelór? Tuñí eddin tái faro né sá. Ikhwani, hítarar uore bicí boro musibot ehón. Sibi dóron aró, tarár ki Mogor issú óito, naki hókumotor ki issú óito, naki sodori goródde tarár ki issú óito, naki tabbe goródde tarár ki issú óito, naki tuáñra hodún entú salak ókkol de ín issú óito. Ya ikhwani, ekkán ciz bicí muhím. Bicí muhím honnán. Onora eén no buijjó de ki Bormar hókumote kessú hoói no fare, eén no buijjó. Kessú añárar eriyar hotár zoriya héçe aró saf bicí fore. Kessú añára deháiyum, mariyum, loriyum, háiyum, háiyum. Lec, tui añáttu táiyore añçiyore lamibólla bol nái. E fáribo uçíbar cómot thík moto zirós. Tui hoóñtte zaiyóre Arkan azad gorós na, arekka hosé. Fáñr entú uçíbar cómot dui din moto zirós tui. Entú añçiyore férom za foribó hoilé, tuwaf íba no gorí men hoilí, nuwazil no foijjí men hoibí. Tui zaiyóre hoóñtte dec azad gorós de, Arkan azad gorós de. Kiyólla hán nazún olfazare hodún hotá hoiyóre, eçe asté manúic ínor uore aró musibot beci. Ya ikhwani, awwalan, ze báiyain niki ehón bicí dukkór mazé asé. Ikhwani, añárar báiyain Romzan kinare aiyér, fottí ekzonottú ek nawal asé. Honó kessú de feçáibar cómot mazé háli bicí báfiyaré de feçáiyo. Sur bicí neille. Honó manúic biccác nái, illa tojriba baade. Tojriba gorí baade maincór uore biccác. Honó sufi sáf nái, honó izzot wala manúic nái, honó amanot wala manúic nái, illa baada tojriba, tojriba gorí baade. Ikhwani, tojriba sára honó kiyóre am fam biccác no goijjó. Ar hálot endilla ói giyé de, al-faqr ash-shadid, ya ikhwani. Endilla gorifor hálotor mazé honó ki nasára boni no zagói, alhamdulillah, honó ki mokó boni no zagói. Óne óibo ene. Bormar mazé aijja 3 bosór fán Arkanor mazé endilla haçahaçi. Honó ki mok ói giyé ni? Honó ki din bodoli félaiye ni? Ya ikhwani, yián loi fohór gorá no foré añárattú. Ikhwani, añára 3 bosór age, aijja añárar koumor uore ze musibot ín guzorer, 3 bosór óiye no, ahéri thaim ibá. Añí ibá buzí de mok haçahaçi tuáñra hótara ibá. Onoráre ibá agor ibá hondilla hoói no fari, lakin ibá buzí de ibá tuáñra hótara. Lekin foóila cúrur mazé mok haça 3 bosóror foóila cúrur mazé kiliyar cúru óiye. Dai waz hoité manúic zadde, inor baijjai de no. Añárar koum héndilla dawotor muhábbot goré de. La fonná foribálla ijazot asé, wala nizor gór gánor malik óibolla ijazot asé Bormar mazé, wala nizor goru gínor malik óibolla ijazot asé, wala kétir uore malik óibolla ijazot asé. Thiañ yó thaime thaime bodoli zargói, kiyólla honóki thiañr uore malik ói no fare fare. Héndilla dukkór mazé yó dawotoré eri no de, dinoré eri no de. Hé maincór uore zodi añára entú zaiyóre hókumot gorí de óile, kessúre munafek bana félai de óile, kessúre kafer bana félai de óile, kessúre fasek bana félai de óile, kessúre bedini bana félai de óile, kessúre bedati bana félai de óile, kessúre jahannami bana félai de óile, añí jonnotor garanti hontú loilam? Ya ikhwani, hálot beci hóraf. Ikhwani, hálot beci hóraf. Hodúnor baf mori zargói, hodúnor maa mori zargói, hodúnor fuain mori zargói, hodún kuar mazé bic dháli de félar, hodún faraor guñça furai de félar. Arkanor mazé, ó báiyain ól, tuñí eén buijjó niki, ziíne niki buth loiyaré uçíyaré dárgoi, hókumote hoói no fare, ítara ende dárgoi de héndilla buijjó niki? Iín óilde hókumotor lain, hókumotor falosi. Kiyólla? Zaga háli ói zaibo óilla. Toi ítara neele diyan ek golot, neeto di diyan aró 10 golot. Añára zodi ar hé báiyaindóre cánti di faittám, ítara no neilto. Añára zodi hé báiyaindóre aman di faittám, tará héntu no neilto. Añára zodi ar ítarare kessú foóñsai di faritam, hítarattú aijja bair no óito. Ikhwani, mesal, añí duniyar mazé eçé ekkán mesal di. Dóro mesal, añí ekkán eçé zaga dóijji. Añí ekkán gór kinni ekzonottú. Meçi kinni, zobin kinni, uottí gawala. Dhebal di, gíra di, bolo diye báñgi félaibo né? Hámaha báñgi. Toi no báñgibolla ki gorá foribó? Gór baní, gurfa uggúa duwa baní, añí no tákileyó honó manúic gola diya foribó. Óine? Manúic ítare gola dilam de kiyólla? Añár ettirín gór yíanoré sóñi goríbolla no. E Arkan, ettór Arkanoré sóñi goríbolla añí sinta íba no gorí. Óine óibo ene? Kiyas gorí sói, bolo diye báñgi félar de, etolla añár dua, fucá añár de, tiañ fucá añár de, añí buzír. Tóile añí fool ói zargói. Ettór Arkan yían eri diyar de aitam né. En háli ói zaito óine, neele diyan sóiyi de no, neele diyan ek golot. Walakin neeli fare diyan 10 golot. Ikhwani, ó báiyain ól, ó murobbi ól. Borma loiyaré, Rengun loiyaré, Borma loiyaré, Indonesia loiyaré, Thailand loiyaré, Bicí durór dec niki óba eno? Bicí durór dec no. 2 mac lage niki? Ya ikhwani, aslan but ín kiyór but hoói faroné? Ín aslan massá de but. Ikhwani, hoto códor ól bair óigiyoi, hoto izzotor códor bair óigiyoi, hoto maincór códor bair óigiyoi, hoto sur ól bair óigiyoi. Ikhwani, kessúye ek zagattú ek zagalla bou aner, ó bafe zer fuare butot tulí de félar. Ya ikhwani, hon musibot loi zargói. Keéngoríyaré izzote maner, gairote maner, sair fañs zone uggúa maincór uore hámla gorí dilla. Keéngoríyaré izzote maner, imane maner, gairote maner, baijjaiyaré mari félaibálla. Ó bazi, tuáñre telifón no diyé, hoóde tuáñr egenaré mar. Wakeya kissá hoóidde onoráre. Tuáñr egena Mokkat asé taré mar, thiañ edún dito hoó. Báiyoré maijjé hoóde, bái, aññí dóra háiyi. Aññí neelidde Malaysia zaibálla, Thailand zaibálla, aññí ehón dhahañçer átor mazé dóra hái giyói. Hotá eéntu hoónne, atikká keskesai uiththé. Wallahi, ó bái, eén aññí tuáñráre zendilla hoóir. Keskesor. Ó, ó, guzorer. Ó bái, keén óiye de, keén óiye de? Zowal towal fori giyói. Uthé, ó bái, keén óiye de, keén óiye de? Hotún baade loiyaré hoódde, añár han haçi félaiyé de. Ziyata báiyolla hotá hoódde, eçé han haçi di félaiyé de. Lowé sóo giyói. Ó bái, thiañ de feçáile de feçá, enne añáre eén gorí félar. Iín añárar koum de. Iín oinno decótte dhahañçi gorédde noó. Ikhwani, age to hoitám de, fúintam de, buthor mazé edún manúic uiththé, 200, 300 uiththé, foóñsite foóñsite 20 zon óigiyoi, 15 zon óigiyoi, 10 zon óigiyoi. Ar ún hoçé giyé? Endilla bicí hoitám. Tóile ehón ar ún hoçé giyé faza. Thailandor mazé aijja ek mottó, dui mottó, tin mottó, sair mottó, fañs mottó. Jamaat jamaat dofon wala manúic ól. Óine bái, óine. Mora manúic, híinoré mora faiyé de meçi zafaiya, meçi atai saádde, zinda manúic ól mori giyói de, e foran basai loi, iman basai loi, decóttu hári zargói de. Ikhwani, neeli zargói de manúic ín hoçé mori giyói de ekkóne. Ya ikhwani, ar ziín niki baári zargói, tuáñre hone hoiyé baári bolla, tuáñre hone diyé biccác yían. Hoto boóñr ól neeli giyói, hoto dúha ól neeli giyói, hoto códor ól neeli giyói. Aññí foóñsai diyum tuáñre Malaysia, aññí foóñsai diyum Thailandor mazé. Edún thiañ diya foribó, ide ikká beser, ide ukká beser, ide ikká beser. Mojmua, guruf kamil boni giyói, beggún dhahañçi. Aññí tuáñttú súra loiyum, tuñí añáttu súra loiba. Lesh ya ikhwan. Meçi atai hodún manúic mora. Híinolla jonaza forai dofon gora forer. Aró hodún failam endilla, aró hodún failam endilla. Ya ikhwani, ó báiyain ól, ó murobbi ól. Ek decót, dui decót, tin decót. Faní zaásor mazé, buthor mazé, aijja 2 mac. Tóile ítara ruza keéngorí rakíbo? Tarár ruzar hálot keén óibo? Fuáñitta ki háibo? Issarit ki háibo? Añára fuáñitta hondilla moza háir, issarir mazé hondilla moza háir, hoto kisímma hána ól añára háir. Añárar e báiyain de, ó báiyain, issarir októr mazé ki háibo? Hodún dece hobul gorér ar hodún dece hobul nogorér. Tuñí iín báiffo né, ó báiyain ól? Tuñí eén honódin báffila né? Ítara añárar e báiyaindóre ki hábaiyum dé? بل ومن العجائب. Honó ki kessú diyé dé óile, héntu añár bák aññí loi félai, ar ún foóñsai diyé. Ya ikhwani, Indonesiat foóñsai goi, Thailandot foóñsai goi, Malaysiat foóñsai goi. Añárar beggún Arkani báiyain ól, añára beggún Rohingya báiyain ól, añára beggún ek koum. Añárar eçe honó fukkullaiyó nái, fosíngkullaiyó nái, uttóró nái, dóino nái. Beggún ek koum, ek zaban, ek hotá. Ikhwani, zaasor rosí há foredde óile búke. Búke tái nofariyóre rosí há foredde óile, Añár feçor modé hána keéngorí aiyér? Hozorot Umar rodiyallahu anhu ardah, zeéñtte niki Modina Córifor mazé kahat óiye, zeéñtte niki Modina Córifor mazé musibot óiye, zor nazil noór, házu no, bair noór, rizik nái, gulagala nái, faní nái, uñth nái, gusto nái, kessú nái. Hozorot Umore nizor nofsór uore beggún ciz háram gorí félaiyé, illa tel, faní edde tel. Muk tuk cokól tokól ar dhilla ói giyói. E faní hái, tel hái. Bicí búk lagilé házu háito. Feç matilé feçoré eddin hoódde hondilla, "Qarqiri aw la tuqarqiri." Ó feç, mat goi aw no mat goi. Toré añí faní edde tel baade ar kessú di no farim, zetodin niki musolmanor musibot hól no. Hozorot Usman rodiyallahu anhu tañr hañsé hodún mal aiccé. Tóile códor ól beggúne dorza loi tiyari. Allah, zobana íba mutaibó niya. Ar uggúa Usman faiyum né zobana Allah. Beggún dorza loi tiyari. Usman binna góttu neille saádde códor ól beggún loi. Usmanoré hoódde, "Ya Usman, tuñí ze dor di kinnó, hé dorottú nana añára dhebol diyum. Añáráre malkín di félo." Kiyólla? Monga gorí besibálla maincóttu háito nái. Añára monga besile hámaha kinibó. Códorottú códori bafa. Usmane hoódde, "Bana añáre ek dhebol diba de, aññí yáttu nara bec faiyí." Itará hoódde, "Eçé ratiya hone aigiyé goi de no niya? Añára gór dóri dekkí, eçé hone salaki gorí age aigiyé diya." Hoódde, "Añára dui dhebol diyum." Hoódde, "Aññí aró bec faiyí." Tin dhebol diyum, aññí aró bec faiyí. Sair dhebol diyum, aññí aró bec faiyí. Fañs dhebol diyum, aññí aró bec faiyí. Usmanoré hoódde, "Wallahi, Modinar códor ól añára bade ar honó ki nái. E fañs dhebol dibo de íba yó honnúa? Ya Usman, tuñí bicí golot goró, añára no besó de yián." Usmane hoódde, "No, aññí ekzon faiyí de 10 dhebol dibo hoiyé añáre. Tuáñra di faribá né ar 10 dhebol?" Itará hoódde, "Añára 10 dhebol di kinnilé añára besiyum hodún di, ar dibo hoiyé de íba honnúa?" Hoódde Allaye hoódde, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها." Ekkán nekir mazé aññí doccán diyum. Allah. Añáre Allaye 10 dhebol dibo hoiyé. Aññí tuáñráre kiyólla besiyum fañs dhebol diyaré. E mal beggún musolmanolla kurbani di félaiyé. Dekkó no bái, eén hondilla Usman. E zobanar mazé héndilla Usman no faiyum. Ya ikhwani, Allaré saide hom asé hom. Ar zone dedde héntu fakkua loi no félai na. Ar zonor hañsé zai, hodún Kuranor ayat fori de, kessú thiañ dibálla. Ar kom háito no fadde. Dile, héntu bak añári bái haçi loi félai, aró nái foóñsai di. Zaré foóñsai di, híte héntu hodún haçi loi félai, aró ar zonore foóñsai di. Híte héntu haçi loi félai, ar hodúnore foóñsai di. E zaite zaite hottír no giyói, ettír no giyói. Héçe hodún estekbal goijjé de, ítara hoódde aiyé de dufar mazé aiyé, utaráre zim gorif ólor zimin añára hái félai. Gorif óde gorif táki, façaiya óde façaiya táki. Ze farite hár, ze no farite more. Ya ikhwani, hétolla Ramadanul baisin, gorif manúic ól, mehrum manúic ól, sintawala manúic ól, ferecaniwala manúic ól, ítarar zindigi hondilla, ítarar halot hondilla. Zore ítarare honó hóbor no de, aññí ettún zasímen no hoó. Alatu zor at, zor dile ó báiyain ól, farar manúic ól beggún nili ar mosjidot gólogói. Mosjidor bana sottán sóiyi di. Yíano 70 zura asé. Thoinor 70 zura, homosto mazot faní no forer. Hátta kuñuror dá gólogói, kiyólla bera nái de hétolla, bera asé de hondilla, thanile kúli zagói de héndilla. Góre góre faní fore de hétolla, morotfuain, maiyafuain beggún nilare eçé aái zagói. Ya ikhwani, kissá iín aññí onoráre hoitó tuáñra bana háliga fúnibálla no. Tóile ó báiyain ól, e bosór Romzanoré hondilla banai, borat gorí. Foóila toksim, añár nofsóre aññí keéngorí basaiyum. Allaye hoódde añáráre, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Age nizor nofsóre basai lo jahannamottú, baade fuain súaindóre jahannamottú basai lo. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala razi óde ham goríbolla Allah añáráre toufik douk. Allah añárar uore razi ók. Romzanor mazé Allah tabaraka wa taala jahannamottú azad ói faribólla toufik douk. Hodún báiyain de Romzanor mazé ratiya óile háde filim sa, cúñça há, hodó dhilla hamol goré, kiyólla? Hóde ahi Romzanor mazé dinor mazé ruza raikké de no né añí. في الليل ما في مشكلة، آخذ راحتي. Ó, tui no buzós de no bái. Romzanot, ولله في كل ليلة عتقاء من النار. Allaye fottí raitor mazé manúic jahannamottú azad goré. Tóile Romzanor raitor mazé ze fozilot asé, dinor mazé nái. Óine óibo ene. Dinor mazé ruza raikkós, ratiya naformani goijjós. Hozorot Ibrahim aláihis salamor nosiyot, bafore goijjé de nosiyot, aziya añára ummoti Muhammadi beggúnolla bóli nosiyot. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Ó bazi, cóitanore ebadot no goijjó, cóitanore no mainno. Cóitane añár rahámot wala Allar naformani goijjé de hétolla. Tóile añára beggúnolla nosiyot né, beggúnolla nosiyot. Thaim beci ói giyé, añí duro mati agare sual din sai. Uggwá maincé hoódde, foila sual, añí bouwar loi millí ya kene? Ya ikhwan, yián wallahi musiba kabira. Romzanot tinnán ciz hámaha eri di féla foré. Hána, ruzar oktot, faní, cáhwot. Bolke, keén hoitam ó báiyain? Agor zobanar ummotor mazé ratiya edde bouwor loi mili no faitto. Bouwor kinari ai no faitto. Rofas mani mana milon no. Háziye hos gore de, eram fine de manúic íbaye. Bouwor loi bana mili no fare de naki, ínor hotá edde hoi no fare. Tamaman. Allaye hoódde, فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Cáhwot lore de ham háziye gorí no fare. Ruza raké de manúic íba ká, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Agor ummotor uore ratiya háram tákkil bouwor kinara aiyón. Kinara aiyón mani onora buzor, biyata maincé buzor. Lekin ya Rasulallah, tuáñr ummotolla añí yián hálal gorí di. Hondilla niyamot falla. Etekaf olalla no. Etekaf ola e ratiya endilla faida asé, en hoile etekafottú górot aizon okto musibot óibo. La, etekaf olla no, ziba niki ruzar mazé asé manúic íballa. Tóile ya ikhwani, ek motba Hozorot Abdullah ibne Abbase waz gorer, Romzanor ahkam boyan gorer. Uggwá hoccá fua, juwan fua, Romzanor agottú biya goijjé. وهذه مشكلة كمان. Romzanor dui tin din agottú biya goron, ite Idor macor agottú Id loi anon. Id to duwa tinna zomi zagói. هذه مشكلة كبيرة يا إخواني. Tóile dui tin din agottú biya goijjé, biya goríyaré tattú mone hoódde ruza raké de októt bouwore suma dibálla. Hozorot Abdullah ibne Abbas sual gorér de, ya Ibne Abbas, añáttu bouwore Romzanor ruzar októt suma dito mone hoór, fariyum né no fariyum? En hoó boi dekí, bogaraijje. Bura manúic uggwá aiccé, laçí di boddi boddi. Hoódde, añí fúinni de, añár uggwá maincé hoódde, tuñí boyan diyé de bóle, ya Abdullah ibne Abbas, ruza raké de manúic íbaye bouwore suma dito sailé fare de, añáre uggwá maincé hoiyé, añí taakid goittó aiccí de, óine, añí añár bouwore suma di fariyum né? Hozorot Abdullah ibne Abbas hoódde, faribá, bolke yián sunnot. Rosul sallallahu alaihi wasallame ruza rakíyaré bouwóre suma diyíl, aró uzu banai nuáz foittó zaibar agottú. Uite hoctó ibá fal maijjé de, ekkuwar salot hano zai de fal. إيش هذا على كيفك؟ Buijjálla halal, añálla haram. Wal buijjá هذا إيش يبغى أصلا؟ Suma diya foille añáttu no diya forer. Hoódde hétalla ar hétalla haram. Bura manúic laçí di boddi boddi aiyér, duniyair honó rogbot nái ítattú. Lekin tuñí hoccá, suma dile tuáñr gaa loribó. Tóile yiánor zoriya ar dhil ói zaibó, ekkán ekkán aní. Hétolla يقفل الباب من الأساس. Lakin honó uggwá maincé bouwór loi mille de óile, awwal haja, mili de félaiye, ham to gorí félaiye. Héen hoói, lef façibó, hána háiyum nen, لا، ما تاكلش حاجة. ليش؟ احتراما لهذا اليوم. Romzanor macóre izzot gorí kessú no hábi. Taib, ek lomborot. Dui lomborot, bicí boro touba gora foribó. Ikhwani, touba Allah tabaraka wa taalar hók. Añí onoráre ekkán cis mesal di. Honó uggwá maincé duniya yiánor modé uggwá manúic kotol goijjé. Añáttu guccá uiththé, súri mari ekzonore mari félaiye. Tóile yala híte mari félai dibar warisdar ókkole hoódde, añáráre 3 miliyón dile maf diyum. Añáre ziyólot gólai goi. Macállah, cék manúic bicí asé, bála manúic bicí asé, añí hanidde héndilla gorí fothó ekkán mariyaré tulí diyé Facebookot, maincé 3 lak, 3 miliyón di félaiye. Azur ói giyói né, añí ziyólot neli giyói né, neli giyói. Maincé أهل الخير كثيرين واجد. Toi diyé neli giyói. Dóro ebbe honó giyé no, óde holla haçi félaiye. Halas. Honó uggwá maincé honó uggwá maincóre kotol goríle tinnán hók, ó bái, ainol zanilo. Ekkán hók, warisdar ókkolor hók. Hítara thiañ lolíyo fare, hítara maf gorí dilíyo fare, hítara hollar zagat holla lolíyo fare. Yián ekkán hók. Ar ekkán hók Allar hók. Añí ekkán duniyabi mesal di, ولله المثل الأعلى. Allah loiyaré duniya loiyaré fúan no, lekin buzíbolla ekkán mesal di. Añár uggwá fua eçé tuáñrar farar mazé bazar goittó aiccé, añí tuáñr jiran dóro, añí yót táki di. Bazar mazé de feçaiyí, añár fuaré Arobi ale ekzone besari de, 100 nika goré fuar uggwá mari nak façi di. Halas. Añár fua ei nak loi loi górot aiccé. Añí bisar donor hók asé né? Híte hono añáre maijjé né? Maille fuaré maijjé. Bisar dile háttú diya foribó, fuattú en hono ki hoibó né? No hoibó. Keén hoibó? Gura fua ibáre maijjós ká. Kessú goillé baforé bisar ká no dos. Óine óbe enol. Óine añár hotá hono golot né? Añí bafottú zodi añár fuaré maijjé de yiánolla hók asé de óile, Allattú Allar bonda uggwáre kotol gorí félaiye de yián ammá hók loibolla hono hók nái? Asé né óbe enol? Bonda uggwá Allaye foida goijjé, tui uggwá mailla insán foida gorí dahái faribi né? Tóile insán ibáre Allaye foida goijjé de, Allah ibá insán ibár malek no ni Allah? Tóile ibáre tui súri mari mari félaiyós, guli mari mari félaiyós, honó dhilla gorí mari félaiyós. Tóile dui lomboror hók Allar hók. Allaye maf gorí dilé fare, hísab goillé fare. Lekin tin lomboror hók har hók? Moiyitor hók. Híte dóri, kiyamotor moidanot dóri Allar iyót logiyói, "Ó Allah, manúic ibáye añáre kotol goijjé, kiyólla goijjé fusár lo." Híte hoibó de, "Ó Allah, añí zeén haçí añáre yó haçi félaiye." Moiyite hoibó de, "Allah, inna añár honó zimma nái. Tui añáre haçós, añár hók añí sai. Kiyólla haçós de?" Zodi manúic ibáye eén hoó de, "Ó Allah, añí duniyattú añí toré 30 lak tiañ diyí, iín añí faida fai né? Añí faida no fai. Ó Allah, ibár warisdar ókkol maf gorí de bóle, iín loi añár honó alaka nái. Añár gín añáre de." Tinnán hók. Kazalik ruzar ze niki báñgi félaiye, Allar hók, touba gorón. Allaye maf gorí dilé fare, hísab goríle fare. Honó bondaye tuáñre geranti di no faribó de, tuáñr touba kobul óiye buli honíkiye geranti di no faribó. Yián Allar hók. Mane, Allaye honókiyór wokil ó no bana duniyait. Nobi tákil de zoban ammá nobiye boyan dito, ehón nobi nái. Tóile yián hók baki tái zaiboi, fáñci tái zaiboi, nahól yián diya tái zaiboi. Tóile dui lombor mosala. Tin lombor mosala, honókiye bouwor loi miliyaré ruza báñgi félaiye de manúic ibár. Tin lombor mosala, din híba ar din dóri don. Al-qada. Baáz maincé ki hoó, kaffara dile ói zaibo, tui din uggúa zibár mazé ki ham yían goijjós. Ar thaim no hoddúa, ruza rakíyaré cóitane bicí gurgurar de. Cóitane fora mari di félaiyé de, cóitane giyé ki goittám? Tóile yá ikhwani, din zibá kúanti gorí félaiyós, din híba dóri de, bouwóttu yó dóri diya foribó. Yá tinnán óiye né? Sair lombórot yá kaffara de. Kaffara ki? Gulam azad tuñí uggúa goró, bouwóre uggúa goró. Kiyólla dunúzone miliyaré goijjé de hétolla. Tóile gulam azad gorí no farir, 2 mac ruza tuñí yó rakó, 2 mac ruza bouwóre yó rakó. No farir, óile no faródde Allaré honikka misá hotá hoi no farir. Tóile no faródde óile 60 uwá miskinor hána tuñí yó bair goró, 60 uwá miskinor hána bouwóre yó bair goró. Ruza ibá eddin ibá dóri diya foribó hámaha. Dóri diba de, 60 uwá miskinor hána ezzonor uore. Fottí miskinolla 1.5 kilur dóra soil. Tóile 90 kilur soil zamair uore, 90 kilur soil bouwór uore. Hoódde Allah, iín to fuñza. Salaki gorí fusár lodde, tái dui tin moddo gorí félai, ítalla kene biyala? 90 kilu, 90 kilu edún óibo, hoódde no. Ek kaffara dile beggún maf ói zaibo. Kaffara ahérottú dile. Hoódde yari faida kaffara asé, diya forer, mac thiya tái zaigói. يا إخواني، هذا ما يجوز. هذا حق رمضان. Halas ya ikhwani, iín honikka no goijjé de óile. Hétolla cáhwot bicí dure táa foré. Cáhwot muckila kabira. Biyát Allah yó, biyát Allah yó. Baáz biyát aiyér hoódde añí no mili. Walakin boóut dhoilla gorí kélaiyí. Tóile keén ói giyói? Musibotor mazé fori giyói. Ya ikhwani, Allaye toufik dile ar din. Aw honó gurfat boi hoó foribó lec, lianna hodún lissa fi shabab sugar, tara hoódde ya moloi bái añára de bati gorí de félar. أنا ما كنت بتكلم في هذا الموضوع، ولكن هذا دين، Allar din. Baáz maincé hoódde لا حياء في الدين، هذا خطأ. Allar dinor mazé corom nái. ليش؟ Allar din كله حياء. Corom no táile añára nuwal, hoór, migún, iín finiyaré aitam né honó ki? Tóile Allar din yían beggún corome corom. Lehaze lehaz, adobe adob. Tóile ehón coromor mosala fusár loi de keéngorí fusár loi foré, zendilla niki sáhaba ókkole nobittú fusár loi. Allaye corminda mosalar mazé, hókkor mazé no corma. Héen hoi fusár loi de. Ya Rasulallah, añí ekkán tuáñttú sual gorí de, hókkor sual, hókkor mosala, Allaye hókkor mazé no cormai de, añí tuáñre no cormai sual gorí fariyum né? Naam, sual gor. إن الله لا يستحيي من الحق. لكن الدين ما في حياء، هذا غلط. طيب، هل يجوز للنساء الذهاب إلى المساجد خاصة في رمضان؟ Romzanor mazé maiyafuain mosjidor mazé aái faribó né? Zodi honó fitna nái de óile, honó sur dahait nái de óile, لا مشكلة. Lakin maiyafuainde nuwaz foijjó za de héçe tará to cónda íba kiyólla loi za foré de añí honi fai. Cóndar mazé héçe cúnai beggún eribó cóndat, baade nuwaz foribá fatolor sáte foribólla. Cónda íba muúntu eri. Sóidot zaile motol, zuga mosjidor mazé amudor cére keéngorí thuththí gótiye dekkíl honi fari. Thuththíye fal mari cónda íba loi diyé duñr. Tóile yá hoóde mosjidor mazé sur óiye, yá mosjid báñgi fela foredde né? Zodi maiyafuaye honó fitna no goré de óile, ar honó fitnat no fore de óile, fitna no goron, no foron mani hodún bakcíyalor rasta fúçai diya zake. Romzanor mazé bakcíyal beci neli. Ikhwani, añí onoráre hotá hoi, ze niki ebbe kúliyar hoi. توقف التسجيل بس شوية. Aw haçi felaicce na. Ze niki Romzanor mazé